Ndipo ndi nthawi za nkhani zathu mwa tsatanetsatane, ndipo muli ndine Jona Pankuku. Koma poyamba, nayi mitu yake. Mtsogoleri wa chipani cha DPP a Peter Mutharika wati Amalawi asaphonyetsenso kusankha ulamuliro wa MCP omwe akuti wawasiya m'mavuto adzaoneni. Komiti ya Nyumba ya Malamulo yavomereza a MacDonald Mafuta Mwale ngati gavanala watsopano wa banki ya Reserve. Mu nkhani zina, anthu asanu a banja limodzi amwalira atadya chakudya chomwe akuchiganizira kuti chinali ndi poison ku Ntcheu. Tili ndi izi komanso zina zambiri, tiye tikhale limodzi. Yambe ndi nkhani yakuti mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive, DPP, a Peter Mutharika wati Amalawi agwiritse ntchito chisankho cha mu Septemba chaka chino pochotsa ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress omwe akuti wasiya anthu ambiri mavuto adzaoneni. A Mutharika anena izi pomwe amachita misonkhano yoyimayima mu mzinda wa Blantyre. Isaac Salima walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Benadeta Chiwandamiya. A Mutharika anatsindika kufunika kuti Amalawi asapangenso chiganizo cholakwika posankha Purezidenti Lazarus Chakwera ndi chipani cha MCP. Iwo anati anthu akudutsa mu nyengo zowawa kutsatira kukwera kwa zinthu zofunikira kwambiri monga feteleza komanso chimanga. A Mutharika, omwe adalamulirapo dziko lino, anati nzosabisa kuti boma la a Chakwera likulephera kupeza mayankho okhazikika pa chuma. Apa iwo apempha Amalawi kuti adzawavotere pa chisankho chikudzachi ponena kuti ali ndi ukadaulo osintha zinthu. Khamu la wanthu lidayima m'mbali mwa misewu pomwe a Mutharika pamodzi ndi akuluakulu ena a DPP amachititsa misonkhanoyi. Mawu a a Mutharika adza a Chakwera atavomereza kuti Amalawi amayenera kukumana ndi mavuto omwe akukumana nawo pano, ati kamba koti boma lawo lakhala likukonza zinthu zomwe maboma am'mbuyomu adasakaza. Iwo adanena izi Lachiwiri pomwe amalumbiritsa nduna zatsopano ndipo anatsindika kuti zinthu zisintha mu zaka 5 zikudzazi kamba koti zina zomwe zidaonongeka zakonzeka tsopano. Pa 16 September chaka chino, Amalawi akuyembekezeka kudzasankha makhansala, aphungu aku Nyumba ya Malamulo komanso. Ameneyo ndi Benadeta Chiwandamiya kuwerenga lipoti lomwe walemba Isaac Salima. Komiti ya Nyumba ya Malamulo yolemba anthu ntchito m'boma yavomereza a MacDonald Mafuta Mwale kukhala gavanala wa banki ya Reserve mdziko muno. Lolemba, mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera adasankha a Mafuta Mwale kukhala gavanala kulowa m'malo mwa a Wilson Banda. Mtolankhani wathu Taonga Sabola anayankhula ndi a Mafuta Mwale. Tiyenera kuti tigwire ntchito ngati Reserve Bank limodzi ndi anzathu aku Ministry of Finance kuti tipange zothekera kuti tionetsetse kuti anthu amene ali ndi zofuna kuti apange ntchito zachuma apange ntchito zawo zachuma kuti apititse katundu kunja kukagula, kuti kukagulitsa kuti tipeze madola, chifukwa dziko linolo mavuto ambiri amene tili nawo ndiwo kuti tikudya zambiri zochokera kunja kusiyana ndi kupanga zambiri zoti tigulitse kunja. Ndiye ndi vuto limene lonena kuti mwina tikanena okhala pasi kwambiri kuti muja amanenera President kuti ATM, agriculture, tourism and mining, awawa ndi ma sectors atatu amene pachizungu timati muli low hanging fruits zimene zingatithandize kuti Amalawi tipeze msanga ndalama zakunja zimene tikuona kuti pali pano ndi zochepa kwambiri. Ndipo izi ndi zomwe wapampando watsopano wa komiti a Grant Ndecha anayankhula. Zonde kuti ndachilandira, sindinayembekezere kuti ndikhoza kuchilandira. Monga mukudziwa kuti mbuyomo ndinasankhidwanso, ndinali vice chairperson wa komiti imene ya Public Appointment Committee, komano ndinazasunthidwa kupita ku komiti ina yomwe inali Trade. Patadutsanso kwa nthawi, I think chaka chimodzi, ndimene anandibwezeretsanso kuti ndibwere ku Public Appointment Committee. Ndabwera ku Public Appointment Committee, ndikumene lero sindinayembekezerenso kuti mwina mwake ndikhoza kusankhidwa pa mpando wa chairman. Komano as of now ndikhoza kunena kuti ndachilandira chifukwa kuti it's the will of the committee yomwe yandisankha kuti mwina mwake ndikuyenera kuti ndikhale pa mpando umenewu. Boma komanso anthu ena akuti ali ndi ngongole ndi khonsolo ya Lilongwe yokwana 13 billion kwacha kudzera m'ma city rates mchingerezi. Izi akuti zikupangitsa khonsoloyi kulephera kutumikira anthu moyenera. Pa nkhani zachuma, boma lokha, makamaka boma palokha, akuti lili ndi ndalama zokwana 1 billion kwacha zimene likuyenera kulipira. Kuchokera ku Lilongwe, nayi Wezi Gawosi ndi nkhani yonse. Poyankhula atakaonekera ku komiti ya ku Nyumba ya Malamulo yoona zachilengedwe komanso kusintha kwa nyengo, mkulu wa khonsolo ya Lilongwe, a Macloud Kadammanja, anavomereza kuti khonsolo yawo ikukumana ndi mavuto azachuma. Iwo anati ngakhale izi zili choncho, khonsoloyo ikuchita chothekera ndi cholinga chofuna kukonza mavuto amene anthu akukumana nawo mu msika wa Free Market. Ndalama timanena ija, timanena nkhani yokhudzana ndi ma property rates kapena ma city rates. Ndiye ku ma city rates kuja kuli ndalama zambiri zosatoleredwa zosachepera nditu 13 billion. Ndiye timanenapo pamenepo, ndipapeke kuti chitsanzo kuti timakhala mwina ma timati government property rates, ndalama zimene boma limapereka chifukwa chakuti pali manyumba aboma kapena maofesi. Ndiye timangopereka chitsanzo ngati chimene chocho, koma pali mabungwe ambiri komanso anthu amene akufunika kuti atipatse ndalama. Ngakhale iwo anayankhula izi, komabe akuluakulu a mumsikawu komanso a komitiyi anati sakukhutira ndi zomwe khonsoloyo yanena. Wapampando wa kumsika wa Free Market, a Stephen Magombo, anati khonsolo ya Lilongwe ikulephera kusamala msika wawo pamene zinyalala zimapezeka paliponse komanso zimbuzi ndi zochepa. Anzathu a city, magwiridwe awo a ntchito sitimakhutitsidwa nawo, sitimakhutitsidwa nawo. Akamati akusesa, sasesa mwadongosolo kuti pali anthu, nthawi zinaso osasesa kumene. Tilinso ndi vuto lalikulu kwambiri limene takhala tulipereka ku city, limene lili la madzi amene amabwera kuchokera ku Area 2, bwalo la Njovu. Wapampando wa komiti iyi, Awerani Chilenga, anati khonsolo ya Lilongwe idawuzidwa kuti imange zimbuzi zowonjezera 20, koma izi sizinachitike, ndipo mu msika waukulu wa Lilongwe muli zimbuzi ziwiri zokha zimene anthu amagwiritsa ntchito posalipira ndalama. Nkhani ya ukhondo mu msika waukulu mu mzinda wa Lilongwe yakhala ili mkamwamkamwa pamene anthu ochita malonda ku msikawu akhala akudandaula za umve umene umachitika komanso kuchepa kwa zimbudzi. Zadziwika kuti unduna wa zachuma wakhala usakupereka ndalama ku nthambi yoona za nyengo kwa miyezi 10 tsopano. Akuluakulu ku nthambiyi ndi omwe aulula izi atakaonekera ku komiti yoona zakusintha kwa nyengo ku Nyumba ya Malamulo. Wezi Gausi akufotokoza. Poyankhula ndi Times, mkulu woona za nyengo mdziko muno, a Lucy Mtilatila, anauza komitiyi kunena kuti kusalandira chuma kuchokera ku unduna wa zachuma kwakhudza kwambiri kagwiridwe kawo ka ntchito. Iwo anati pakadali pano pali zipangizo zina zimene zidawonongeka zimene zikuyenera kukonzedwa, koma ndalama palibe. Pafuna kuti tizipanga monitor weather ndi nyengo imene ikuyendera 24/7. Ndi tili ndi ma automatic weather stations 120 mdziko muno. Tili ndi ma lake buoys pa nyanja ya Malawi amene amationeranso pa nyanja kuti pakukhala bwanji. Tili ndi ma lightning detectors, zonsezi zotithandizira kuti zitipatse information yoti tithandizire kuti tizitha kupanga ulosi wathu bwino. Komano zimene zizi zambiri pano sizikugwira ntchito chifukwa chonena kuti tikulephera kupanga operate, tikulephera kupanga maintain. Wapampando wa komiti ya Werani Chilenga anadzudzula unduna wa zachuma ponena kuti sukupanga bwino posatulusa ndalama kupita ku nthambi ya zanyengo. Onso yalongosola kuti ali ndi mavuto azachuma. Mavuto akuakhuza kwambiri. Akunena kuti papita miyezi 10 sanalandire ndalama iliyonse. Achoka ku Blantyre kubwera kuno kuyenda pa magalimoto awo, kuthira mafuta awo, komanso kuti atipase ife aphungu ma documents, mapepala amene timawerenga, achita kupita pa bureau kukapanga ndi ndalama zawo. Ndiye ndi chinthu chokhumudwitsa chifukwa department imeneyi ndi department imodzi yofunikira kwambiri mu department ya boma imene imatipasa ife za nyengo kuti zikhala bwanji, kukubwera zoopsa za mtundu wanji. Pakadali pano nthambi ya zanyengo yachenjeza kuti ngati ndalama sizipitirira kupita ku unduna kwawo, kukhale kovuta kuti iwowo agwire ntchito yawo moyenerera. Ndipo komiti ya zachitetezo ku Nyumba ya Malamulo yadandaula ndi kukwera kwa chiwerengero cha anthu amene akulowa mdziko muno kuchokera mdziko la Mozambique. Awa ndi anthu amene akuthawa ziwawa mdzikomo kutsatira kusamvana pa zotsatira zachisankho zomwe zidachitika mwezi wa Oktoba chaka chatha. Wapampando wa komitiyi, a Salim Bagas, wati izi zikupereka chiopsezo ku chitetezo cha dziko lino. Daniel Zimba walemba ripoti. Pofika sabata yatha, chiwerengero cha anthu omwe alowa mdziko muno kuchokera mdziko la Mozambiki chinafika pa 13,000. Anthuwa Akuthawa mdziko lawo kamba kaziwawa zomwe zinabuka kutsatira kusagwirizana pa nkhani ya zotsatira za chisankho cha mtsogoleri wa dzikolo chomwe chinachitika kumapeto kwa chaka chatha. Koma a Bagas ati ena mwa anthu amene akuthawira mdziko lino atha kukhala asilikali amene ali ndi zida za nkhondo ndipo atha kusokoneza chitetezo mdziko muno ngati dziko lino silisamala nawo. Iwo ati pakadali pano komitiyi ikukonza zoti ilumikizane ndi unduna wa zachitetezo cha mdziko muno kuti apeze njira ya mmene angachitire kuti chitetezo mdziko muno chikhalebe chokhwima. Pakadali pano akuluakulu ku unduna wa zachitetezo cha mdziko muno sanayankhulepo pa nkhaniyi, koma katswiri pa nkhani zachitetezo a Sherif Kaisi wati boma likuyenera kuchitapo kanthu mwachangu pa nkhaniyi. Iwo apereka chitsanzo cha zimene zinachitika mzaka za m'ma 1980 ndi m'ma 1990 pamene nzika zambiri za dziko la Mozambiki zinathawiranso mdziko muno ndipo chiwerengero cha milandu yakuba katundu ndi kuthyola nyumba chinakwera kwambiri. Posachedwapa bungwe la Nyika Institute linatulutsa chikalata kupempha atsogoleri a maiko a mchigawo cha SADC kuti athandizire dziko la Mozambique kubwezeretsa bata kudzera munjira zokambirana. Anthu 21, kuphatikizapo ogwira ntchito zachitetezo mdziko la Mozambique, ndiwo afa pa zipolowezi pofika sabata latha. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane kuchokera kuno ku kanema wa Times ndi zambiri tikango takulandiraninso. Ndipo popitirira ndi nkhanizi, anthu asanu a banja limodzi amwalira boma la Ntcheu atadya chakudya chomwe akuchiganizira kuti chinali ndi poison. Mneneri wa polisi mbomali a Jacob Kembo wati izi zachitika kwa Kampepuza, makamaka kumphepo zinayi kwa mfumu yayikulu Njolomole. Iwo ati anthuwa adadya nsima ndi ndiwo zake nyemba. Akembo awuzanso mtolankhani wathu Sera Chukapula kuti omwalirawa ndi a Rose Salatiyele, a Happiness Kabango, Patience Kamuzi, Memory Mataka komanso Letitia Mateyu. Mu nkhani zina, unduna wa zaulimi wachenjeza alimi kukhala tcheru ndi ntchembereza ndonda zomwe zabuka mdziko muno ndipo zili ndi chiopsezo kuti zitha kuononga mbewu zawo. Nayo Brenda Kayo kuchokera ku Lilongwe ndi nkhani yonse. Mukalata yomwe unduna wa zaulimi yatulutsa, yomwe yasayinidwa ndi mlembi wamkulu woona zaulimi wa mthirira Geoffrey Mamba, ati alimi akhale tcheru kamba ka ntchembereza ndonda zomwe zabuka mdziko muno. Iwo ati alimi aonetsetse kuti zolima zawo zisagwidwe ndi ntchembereza ndonda, komanso ngati akuona kuti zomera zawo zagwidwa, akuyenera kunena msanga kwa alangizi a zaulimi kuti awathandize msanga mbewu zawo zisanonongedwe. M'mawu ake, yemwe amayankhulirapo pa nkhani za ulimi a Leonard Chimwaza ati boma kudzera ku nduna akuyenera kuchilimika kuphunzitsa alimi komanso kuwadziwitsa, makamaka alimi akumudzi, zokhudza ntchembereza ndonda zomwe zabuka mdziko muno. Iwo ati alimi ambiri akapanda kuwuzidwa za momwe angasamalire mbewu zawo komanso ngati zabuka ndi nthendayi, ndikuti dziko lino likhudzidwa kwambiri ndi njala. Unduna wa zaulimi komanso mabungwe amene saboma alimbikitse kupereka mauthenga a kuzindikirisa alimi za ntchembereza ndonda komanso mankhwala amene alimi angagwiritse ntchito pofuna kuchepetsa kapena kuthana ndi ntchembereza ndonda. Maanja okwana 1001 ndi amene akhudzidwa ndi ntchembereza ndonda. Izi zachitikanso chimodzimodzi ku madera monga Chikwewo na Nyumbu kuMachinga, omwe mahekitala achimanga okwana 1000 ndi amene agwidwa ndi ntchembereza ndonda. Msungichuma wa chipani cha People's PP ano makamaka a Noah Chimpeni wati atsogoleri ndi otsatira chipanichi asadere nkhawa ndi ndalama za chipanichi chifukwa zili m'manja osamalitsa. Achimpeni anena izi pomwe awasankha ngati wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo. Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Poyankhula ndi Times, Achimpeni anena kuti chipani chawo chiwakhulupirire chifukwa chana kuti udindo wachiwiri kwa unduna sungasokoneze ntchito zawo mchipani cha Peoples. Iwo anena kuti ntchito ya unduna wawo ndi kutumikira Amalawi onse mmene mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera adawakhulupirira, ndipo iwo anati adzapitiriza kuthandiza mukena kalikonse kuti chipanichi chidziyenda bwino. Yes, kana zingawa, kana zingawa, tizisakaso, tizisakaso kujeni, tizisakasakabe kuti zipani zikhala chikhale champhamvu. Tiyesesa kuti ineso ndithandize imene machitira kale kuti PP ikhale anthu amene amayiziwa PP kuti ikhale yamphamvu. Ndi anzanga amene alipo tithandizana ku PP ko, tizithandizana. Mlembi wamkulu mchipani cha Peoples a Ben Chakhame anati chipani chawo Chidasankha kukhala chete pakusankhidwa kwa mamembala ake m'maudindo amaunduna, ngakhale chipanichi chidatuluka mu mgwirizano wa Tonse. Achakhame adayankhula pa msonkhano umene chipanichi chidachititsa mu mzinda wa Mzuzu kunena kuti chikhoza kupanga mgwirizano ndi zipani zina koma osati chakongeresi. Yemwe amayankhulapo pa nkhani za ndale a George Phiri anati nzokayikitsa ngati achimpeni angamagwire bwino ntchito ku chipanichi potengera ndi ndale za Mmalawi. Aphiri anena kuti chipani cha Peoples chinatuluka mu mgwirizano ndipo mwina sichingakondwe kuona akuluakulu ena achipanichi akutumikira maudindo osiyanasiyana mboma la Kongeresi. Ndikuona ngati zikhala zovutirapo chifukwa PP yatuluka mu Tonse Alliance posachedwa apa, komanso tikamva zimene wakhala akulankhula mtsogoleri wa PP Dr Joyce Banda, zakhala nkhani zosautsirapo kuti tikhoza kuona kuti pali alliance yabwino pakati pa zipani ziwirizi. Aka sikoyamba atsogoleri akuluakulu a chipani cha PP kugwira ntchito ndi boma la MCP, kamba kuti kufika lero mlembi wamkulu wa chipanichi wakale a Ibrahim Matola ndi nduna ya zamagetsi. Akatswiri ati mayiko akuyenera kuonjezera ndalama zomwe zimapita ku ntchito za ulimi pofuna kukweza ntchito zachuma. Izi zadza pamene msonkhano waukulu wa bungwe la Africa Union okhudza chitukuko cha ntchito za ulimi wa CAADP ukuyamba Lachinayi ku Kampala mdziko la Uganda. Pa msonkhanowu, mayiko amu Africa kuphatikizapo Malawi akuyembekezeka kukhazikitsa ndondomeko za makamaka zokhudza 10 yotukulira ntchito za ulimi ndi kapezedwe ka chakudya. Benadeta Chiwanda Mia akuyitsatira bwino nkhaniyi. Ndondomeko yotsogolera ntchito zokweza ulimi komanso kapezedwe ka chakudya yatsopano ya Kampala Declaration, yomwe ikuyembekezeka kukhazikitsidwa ku msonkhano omwe ukuchitika mdziko la Uganda wa bungwe la African Union, ilowa m'malo mwa ndondomeko ya Malabo yomwe inakhazikitsidwa mchaka cha 2014. Mwazina, kudzera mu ndondomeko ya Malabo, mayiko amu Africa kuphatikizapo dziko la Malawi analonjeza kupereka ndalama zosachepera 10% ya ndondomeko yawo ya zachuma kupita ku ntchito zotukula ulimi. Koma kumbali ya Malawi, ntchito za ulimi zakhala zikulowa pansi kamba ka mavuto osiyanasiyana, kuphatikizirapo kusowekera kwa ndalama zokwanira zomwe zimapita ku ntchitozi komanso mavuto akusintha kwa nyengo. Ndipo mu chaka cha ulimi cha 2024 kufikira 2025, nthambi ya zaulimi mdziko la Malawi inakula ndi 0.8. Katswiri pa nkhani za ulimi Atamani Nkhono ati kuchepa kwa ndalama zomwe zimaperekedwa ku ntchito zotukula ulimi ndi ena mwa mavuto akuluakulu amene akukhudza ntchitozi mdziko muno. Ndipo mneneri wa bungwe loyendetsa mapulani achitukuko a dziko lino la National Planning Commission a Tom Khanje ati dziko la Malawi lili ndi ndondomeko zoyenerera zothandizira kukweza ntchito zosiyanasiyana zachitukuko komanso zachuma ndi kufikira masomphenya omwe amakhazikitsidwa ndi mabungwe komanso mayiko. Msonkhano wa bungwe la African Union wa Comprehensive Africa Agriculture Development Program, CAADP, ukuchitika mu mzinda wa Kampala mdziko la Uganda kwa masiku 3, kuyambira pa 9 Januwale kufikira pa 11 Januwale. Tidakali mu nkhani za ulimi, chifukwa Inkosi ya Makosi M'mbelwa yachisanu yalangiza boma kuti liyike ndalama zambiri ku ndondomeko yopereka fetereza kwa alimi pa ngongole. Mfumuyi yati ndondomekoyi ndi yothandiza poyerekeza ndi ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo ya AIP. Kuchokera ku Mzuzu, nayo Patience Londa. Iwo ananena izi pomwe bungwe la National Economic Empowerment Fund, NEEF, imagawa fetereza pa ngongole kwa alimi kujenda mboma la Mzimba. Mawu awo, a M'mbelwa anati alimi amene apatsidwa fetereza pa ngongole amawugwiritsa bwino ntchito popeza amayenera kuzabwenza ngongole yawo, kusiyana ndi alimi omwe amalandira fetereza pansi pa ndondomeko ya AIP popeza amagula motsika mtengo. Iwo anaonjezera kuti pali kufunika kuti bungwe la NEEF lizigawa fetereza nthawi yabwino popeza mvula ikugwa mwanjomba mdziko muno. So kwa ineyo, mukuganiza kwanga, ndimaganiza ngati boma kusogolo kupita chisogolo litalimbikisa kwambiri kupereka ngongole za NEEF zo, cholinga chona kuti anthu amene ali ndi kuthekera, amene angathe kulima, ndi amene azitenga ngongole zimenezi, ndi cholinga chonena kuti tipititse pasogolo food security m'Malawi muno. Tikayang'ana AIP pakanali panopa, palibe chilichonse chimene ikutithandiza kumbali ya food security, fayoti anthu amalandira chaka ndi chaka, amagulisa fertilizer uja, pamapeto pake amadandaulabe kuti ali ndi njala, ndipo boma limabwerabe kuzaperekanso chimanga china. Kumbali yake, sipikala wa nyumba ya malamulo a Catherine Gotani Hara, amene anali nawo pamwambo wopereka fetereza wa ngongoleyo, anati chuma cha dziko lino chimadalira ulimi, ndipo ndondomekoyi ithandiza alimi kulima mbewu zambiri zomwe zipangitse kuti mitengo ya chakudya isakwere kwambiri. Komanso chimanga chimene daily pano tikumadandaula, uku kuli njala, uku kuli njala, akauti alima alima mokwanira chimanga, mudzapeza kuti mtengo wake umakhala womvereka, umakhala wabwino. Sitizidandaula kuti tilibe chakudya, chifukwa amakhala alima alima chalima chakudya chokwanira choti adye pa nyumba pawo, komanso ali ndi chokwanira choti athe kugulitsa. Ndiye ndiona ngati kuti alimi amene wawa ndi golide wathu ngati dziko. Tikuyenera ifeyo kuyikapo mtima ndipo angapush ma resources ambiri kwa alimi amenewa, chifukwa akangotero ndikuti sikuti akuthandizika ndiwo okhawo, ngati dziko tikuthandizika. Mkulu wa bodi ya NEEF a Aram Beza anapempha alimi kuti azipempha ngongole ya zipangizo za ulimi nthawi yabwino kuti aziwapatsa msanga. Pofikira pano, bungweli lapereka matumba 2100 afetereza kwa alimi akumwera kwa boma la Mzimba. Ndi ripoti limenelo la Princess Lunda, tamalizanso nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano. Koma tisanasiyane, nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa chipani cha DPP a Peter Mutharika wati Amalawi asaphonyetsenso kusankha ulamuliro wa MCP omwe akuti wawasiya mavuto adzaoneni. Komiti ya nyumba ya malamulo yavomereza MacDonald Mafuta Mwale ngati gavanala watsopano wa banki ya Reserve. Mu nkhani zina, anthu asanu a banja limodzi amwalira ku Ntcheu atadya chakudya chomwe akuchiganizira kuti chinali ndi poison.